Saudara ambo komplain, ah, karena ambo ada rugi, ah, sebagai pedagang mano janji-janjinya, ah, janji mesti ditepati, ah, akan saya tuntut di lembaga konsumen. Mana itu kembang? Mano janjinya, mano? Benar, saya udah kirim pagi-pagi, sudah kirim. Kirim-kirim buktinya sampai kini kok ndak ada. Ah, mayat dari rumah sampai masuk ke kuburan sampai ditutui sampai sekarang ndak ada. Akan saya tuntut 200.000. Hah? Siapa lo? Maling ya? Bukan be, ay, montos be. Ngapain lu di sini? Ayah lagi ngebersihin kandang be, disuruh Bang Mamat. Iya, ngebersihin kandang sih ngebersihin kandang. Tapi pakaian lu nih kayak orang gila. Iya, supaya nggak kebauan be. Mana belum sarapan. Kalau kebauan kan bisa pingsan. Iya, bau bandot. Makanya ayah pakaian begini be, supaya nggak stres. Be. Apa? Mandi di sana. Kan kita mau ke rumah si Mimin. Iya. Bang, ngantuk? Ya, sepok namanya juga orang kerja malam. Kalau gitu, ayah bikinin kopi ya? Gak usah deh, Pok. Ntar susah tidur siang. Malamnya nggak bisa jaga malam. Mana-mana? Oh iya, katanya abang suruh tunggu bentaran. Nah iya deh. Kalian istirahat. Bener nih nggak mau ngopi? Enggak, Pok. Enggak. Ya udah, ayo tinggal ngejemur ya, Bang. Ya deh, ayo mau ngolor aja. Saudara ambo komplain, ah, karena ambo ada rugi, ah, sebagai pedagang mano janji-janjinya, ah, janji mesti ditepati, ah, akan saya tuntut di lembaga konsumen. Mana itu kembang? Mano janjinya, mano? Benar, saya udah kirim pagi-pagi, sudah kirim. Kirim-kirim buktinya sampai kini kok ndak ada. Ah, mayat dari rumah sampai masuk ke kuburan sampai ditutui sampai sekarang ndak ada. Akan saya tuntut 200.000. Hah? Banyak amat, nah beli kembang cuma 50.000. Nah itu kan wajar. Saya sudah banyak dirugikan waktu. Kasiko kasinan. Dari rumah aturan saya pergi belanja jadi kesiko. Hah? Dan PT saya sudah berapa banyak itu dirugikan 50.000. Kalau saya dagangkan sudah berapa untuang itu. Kan wajar begitu. Wajar bagaimana? Belinya cuma 50.000. Untuang ambo tuntui 200.000. Mulanya saya akan tuntut 250.000. Kena perasaan saya saja itu. Perasaan apaan? Waduh, kalau begini bisa bangkrut dagangan gue. Nah, itu kesalahan saudara sendiri. Ah, ini gara-gara si Polo sih. Nah, sebentar ya. Polo. Ya, Bang. Sini. Lo dari mana lo nganter kembang ke Bandung? Lawang nganu. Lawang apaan? Alamatnya salah, Bang. Salah bagaimana? Lo antar kemana nih kembang? Ke orang kawin, Bang. Ah, gila lo. Ya, dongok banget lo. Ah. Lihat kan sudah antar kembang nih. Hah? Yo, tapi itu saya ndak mau tahu. Yang pantiang PT ambo ganti 200.000. Waduh, banyak amat. Lo denger gak tuh? Semua gara-gara kedongoan lo nih. Tempo hari gue ganti soal kambing, sekarang kembang. Ah, habis dong kalau begini modal gue. Ah, gimana sih lo dongok banget sih jadi anak. Tuh, ah. Ah, itu namanya rancak bana. Baru pedagang yang bertanggung jawab. Makasih yo. Ah. Kayak gila bener, bertanggung jawab. Lo yang jawab, gue yang tanggung. Ah, semua kedongoan lo nih, tahu nggak? Ah, Bang. Ah, lo dongok lo jangan dipiare dong. Hah, pinter sedikit kenapa sih? Ah, duh, gue kalau nggak inget-inget lo. Deh, Sekarang lu pergi lagi ya. Ah. Lu beli serutan kayu Ah, Bang. buat nanam anggrek. Tapi ingat jangan salah lagi. Kalau salah nih makanan lu nih. Bang. Cepet jalan. Me, tadi Me, balik ke bego mau ngomongin sekalian. Si Jambul mana? Ada di luar, Bang. Katanya Abang suruh tunggu di luar. Ya, lu siapin sarapan dah. Cepetan ya, perut gue perih banget nih. Gile si Jambul. Gini hari masih molor. Aduh, Bang. Makan orang kayak makan kopi aja, Bang. Ah. Ngapain pagi-pagi kemari? Itu soal objekan yang kemarin. Objekan yang mana? Tane atau mobil? Itu objekan sewa tanaman namanya kembang, tempat gua kerja. Oh begitu maksud lo. Nah terus? Nah, bos gua sih oke-oke aja. Malah kita nih diminta ngisi acara kesenian Betawi buat ngibur tamu-tamu hotel. Ah, terus? Nah katanya abang sanggup nyari bos tanaman. Kalau bisa sih sekalian sama kesenian. Kita makan komisi aja bang, jadi nggak repot-repot. Lu ikut gue, Nyok. Mana? Ikut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tumben-tumbenan nih. Orang kate, Mat. Ada yang penting kali nih. Iya nih. Ah, duduk, duduk. Silakan. Mari. Begini bang, Iya, kita ada objekan. objekan. Gini bang, bos gue mau nyewa kembang sama tanaman. Syukur deh kalau ada kesenian Betawi, kembang kromong, ondel-ondel, buat ngibur tamu di hotel. Mangkenya Mat, aneh kemari mau ajakin ente join. Join. Iya join. Kita patungan. Kita beli peralatan gambang kromong. Terus kita beli tanaman, kembang-kembang, kita suplai ke hotel. Habis itu Mat, untungnya kita bagi rate. Iya nggak? Kenapa jadi join? Ah, lu diem aja dah. Yang penting kan lu dapat komisi. Gimana, Mat? Lu ada minat nggak join sama gua? Kalau kagak, gua kasih orang lain. Mumpung untungnya gede banget. Tapi kalau join bagaimana caranya? Ya gampang, Mat. Misalnya, Mat ya, lu setor 1 juta. Gua setor 1 juta. Urusan nyari order gua. Yang ngirim barang lu. Kalau begitu, aneh pikir-pikir dulu deh. Cuman mikirnya jangan kelamaan. Ini tender. Kalah cepet disamber orang. Cuman lu asal tahu aja, Mat. Di dalam urusan beginian kudu pakai uang pelicin. Kalau kagak, macet. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa, Pak? Mat, gua tolong kawin kambing gue deh, Mat. Ya, empok sih. Kenapa ngawinin sekarang? Jangan lu deh. Si Beken lagi perih. Lagian belakangan ini dia loyo terus. Loyo, potong aja. Dagingnya jual sama tukang sate. Empok kalau ngomong seenaknya aja. Ya, jangan sekarang deh, besok aja datang ya. Ya, gua kan datang jauh-jauh. Ya, langganan. Besok sore gua ambil. Nah iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Moncos.